Sia Khai zong khut na biaksak lai vo, Topa'n thupha piaksak hen. Lungdam ei le, thungetna nei ni. Inn a dem a nungta vanglian Pa Pasian, tuni-in Topa hih lai mun santakah na tapa nangma kammalte Pa Pasian pulak ding ka hih manin nangma Kha Siangtho ompihna ka kisam pha hi. Nangmah mah hong kipulak inla Topa a kisam thute, kisam nasakte Pa Pasian na pawlpi a ding le Topa, aw nangma minthanna hong hisak ngiat ta in. Nangma nong ompihna nong ngahsak ngiat ding utin Jesu na min sung kong ki-ap Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, na tu kik vo le. Lungdam hang ei, tuni Topa'n thupha hong pia, halleluiah. I biakpiaknate, i paidan ziate, worship-te a kipan tuni-in ah ka gen ding tawh kitawngto diamdiam ahih manin ah Topa min ka phat hi. Topa tungah ka lungdam ngiat ei, cidamna hong pia Topa tungah ka lungdam. Tuni-in ah hun hong pia, hun hong gelsak siate ahi zongin ah, tuni-in ah hih lai mun santakah hong kikhawm khempeuh ahi zongin ah, online pana hong en mi khempeuh tungah zong lungdam ing cih tua hong gen masa nuam ing ei. Tuni-in ah Topa'n thupha hong pia in ah tuni tu sun a dingin ah tha i lak khop ding in ah Lai Siangtho mun nih khawng hong tel ing in ah, a masa in ah hih lai mun santakah hong kisuahsak, a nungah hong kisuahsak in cin ah, Ok. Late nambat 100 tang 3na i vekpi in ah simkhawm phot ni maw? Ready hia le? Khat, nih, thum. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Ama mi i hi a, Amen. Halleluiah. Tuni-in ah i simna bang mu hiam cih leh, eite hong bawlpa kua hi ta? Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ciang nang pen bangci, kua ta na hi ta leh? Pasian ta na hi ve. Den ciangin ah Pasian ta na hi leh na hi lo, na kisit hun ding hong om ding hi. Halleluiah. Eite hong bawlpa amah hi in ah, eite pen ama a i hih manin ah, i nuntakna pen ei a hi lo hi cihna hi pah hi. Na khat peuhpeuh na bawl tak ciangin ah, nang in na bawl ahih leh pen nang a kici thei a, ahi zongin ah Pasian kammal tektek in ah, eite pen hong bawlpa khat om a, tua in Pasian hi ci ahih manin ah, tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah, i nuntakna pen a masa in ah ei a hi lo a, Pasian a hi cih tua i lungngaih masak dingin ah ka deih hi. Lai Siangtho a nihna sim ni. Kumpite nihna a lian 6 a neu 5na hi in ah, i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Ahi hangin khat in singluang a tan laitakin a heitang lengin tui sungah kia hi. Amah kiko-in, "Ala, ka Topa, a kikawm hi ven," a ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah i simkhiat Pasian kammal tegel i zaksa ahih hangin ah, tuni-in ah a thakin ah i Topa in ah i nuntakna adingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna gel i et tak ciangin ah, a masa ahih leh Pasian a, i nuntakna Pasian a hi a, hih lai munah i et kik tak ciangin ah a kikawm ci i hih manin ah, tuni-in ah i gen dingin ah a thulu, tha i lak khop dingin ah kong tel ahih leh, hong kikawm nuntakna ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah na nuntakna pen hong kikawm ahih lam na tel nak ahih leh, tuni-in ah kiphatsakna zong khat zong om lo hi. Amen. Hih sermon ka bawl lai santakin ah, ka lungngaih lai santakin ah, ka lungsim sungah pen nosuahna khat nei ing tuni. Biakpiakna tuni nuamsa ing. Halleluiah. Kha Siangtho zong hong ompih in ah, hih tuni-in ah kong gen ding thute study bawl in ah, Pasian la khawng ngai kawm in ah, khan sungah ka om lai santakin ah, ka lungsim sungah pen Kha Siangtho lawpna khat ngan ah lawp citak lawp ing, note lakah kong gen ding pen. Tua ahih manin ah na lungsim uh na kidawh unla, na lungsim uh na na hon nak uh leh Topa in ah ama hoihna hong musak ding na hi. Hong kikawm i nuntakna i cih mah bangin ah tuni i nuntakna pen ei a hi lo ahih manin ah i kisak theih nang, i pil nang ahi zongin ah, i pilnate ahi zongin ah khat zong om vet lo hi. Hong kikawm i cih mah bangin ah nang a hi lo, kei a hi lo ahih manin ah Pasian a ahih manin ah tuni in ah hong kikawm ahih manin ah a masa in ah i ngaihkhop ding le i lungngaihkhop dingin ah bang ding ka hiam cih leh kiniamkhiat in ah nungta ding hi hang. Halleluiah. Na nuntakna pen hong kikawm ahih manin ah kiphatsah nang khat zong om lo hi. Kiniamkhiatna lam tawh kisai Lai Siangtho i et tak ciangin ah OT sungah 67 vei bang na ki-at in ah, Thuciam Thak ah ahih leh 19 vei bang na ki-at in, a nihna kiniamkhiatna lam tawh kisai gawm in ahih leng pen 80 val bang pen Lai Siangtho sungah kimu hi. Zan in ah khangnote biakpiakna ah Mangpi in ah ama i thugenna tungtawn in ah kiniamkhiatna lim la in ah khangno makai a pai thei teng le mipi a pai thei a neu a lian ci lo in ah khangnote in ah makaite in ah am thei teng in ah hih lai mun sat taka Sani ni a zan ni a a pai mi khempeuh Pasian tanu tapate khe pen silsak hi. Halleluiah. Bangzah takin ah Pasian lim le mel la hi hiam? Topa na tate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kisialhna om lo. I nuntakna ei ahi lo ahih manin ah, ahi zongin ah khat veivei mihing hi tak ciangin ah pil in ah hi pian lehang, ahih kei leh mi sep theih sangin ah a hoih zaw khat sem thei in ah, ahih kei leh mi sangin ah siam zaw khat kivakna khat i neih tak ciangin ah mihingte pen i lungsim ah pen kisialhna om pahpah hi. Kisialhna om pahpah ahih manin ah, ahi zong na nuntakna taktak ah hih ka siamna, hih ka pilnate dinin ah Pa Bakhen ah hong gen hi. Pasian in hong kawm, hong nei khat om a, tua hong kawm pa in ah a zang ding a, a inn zo ding a hong kawm hi a cih mah bangin ah i nuntakna sungah i pilna, i siamnate, i mata, i tahzawknate Pasian kiang panin ah hong kawm hi cih thei leng pen kiphatsakna ding cih khat zong om lo hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Halleluiah. Kiniamkhiat ding cih ahih manin ah, kiniamkhiatna i cih bang ahi tam? Pasian i mai-ah fully surrender mate. Pasian i mai-ah i hihna khempeuh sungkhia in ah kiniamkhiatna lahna hi. Mi mai-ah kun in ah na paina pen kiniamkhiatna hi lo in ah zahtakpiakna hi a, kineusakna ahi hi. Ama mai kheng khit lecin pen na pai ngei in ah amah bang a pai na hih manin ah kiniamkhiatna kici thei lo a. Ahi zong kiniamkhiatna taktak ahih leh tuni in ah Pasian i deihna bangah bang hiam cih kan in ah Pasian i mai-ah za a za na lungtang sungkhia in ah Pasian i deihna bangin ah gamta in ah kampau in ah omna pen Pasian deihna hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Kiniamkhiatna lim a la hi cih zong tuni-in ah ka gen nop ahi hi. I theihtheihsa hi, Satan mahmah zong vantungah a om lai-in ah a aw hoih penpen, siam penpen kisa, worship makai ahih manin ah, amah hi deh khawm in ah hih kisa ahih manin ah Pasian in ah a tawpna lei-ah khesuk hi. Bang hang? Kiniamkhiat nop loh man ahi hi. Kei, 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 kei cih nopna lungsim a neih man ahi hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah kiniamkhiat nopna lungsim pen Pasian in mudah a mahmah hi cih tawh tuni-in ah hong gen nuam ing. Halleluiah. Kiniamkhiat nop lohna lungsim, kiphatsakna lungsim tawh Pasian maipha i zon leh Pasian maipha kimu lo ding hi tuni-in ah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Piancil a lian 4 i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh biakpiakna a masa penpen kimu hi. A thute i theihsa hi. Kain le Abel biakpiakna kimu a, Abel ahih leh amah in ah gan a cinna panin ah biakpiakna hong pia hi ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Abel ahih leh amah i thatang tawh a khawhsa, a hanciamna tawh a ngahsa, lei panin ah a biang tawh Pasian mai-ah biakpiakna a nih un ah hong lui a, ahi zongin ah khat bek kisang hi. Kua kisang hiam cih leh Abel a kisang a, Kain a kisang lo hi. Bang hanga Kain a kisang lo hiam cih pen thugen tampi tak zong za khin ding hi hang a, Lai Siangtho sim tak ciangin ah a hoih a hih loh na hih manin zong kici hi. Tua zong hi mah hi. Ahi zongin ah hoihtakin ah study bawl taktak lehang pen bang kimu hiam cih leh, khatna Kain ah biakpiakna hong piak tak ciangin ah keima sepsa hi, keima lawhkhawhsa hi, keima hanciamna tawh ka ngah hi. Hih a piakna khempeuh tuni a Pasian mai-ah biakpiakna ka piak vanlehnate pen kei hanciamna, kei, kei, kei cih bek tawh Pasian i biakpiakna hong piak manin ah Pasian in ah a sang lo ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Tuni in ah music hong tum in ah, ahih kei leh worship hong makai in ah, mangpa hong siam pian in ah, nasepna khat peuhpeuh ah zak khatna khat na neihna, hih ciang na tunna pen kei hang hi na cih khak zenzen a, ahih leh Topa in ah hong kawm pan ah hong lakhia kik thei lua hi. Biakpiakna khawng ah ahi zongin ah tuni in ah sum le pai khat peuhpeuh a kidon tak ciangin ah pia zo, pia den zo pia lehang pen kisaktheihna khawng pen mihing lungsim ah om baih mahmah hi. Thungen khawng pai zo in ah hi leng pen a pai zo lote kikawk nuam sese hi. Sum khawng pawlpi a dingin ah pia zo pia lehang a pia zo lote pen kici nuam sese deuh hi, ki-en deuh sese hi. Tua pen Satan i lungsim hi ci hih pan khatvei hong gen nuam ing. Na piak zawh laiteng Topa tawh lungdam ko in. Na sep zawh laiteng Topa tawh lungdam ko in. Halleluiah. Na siamnate Topa hang hi ci-in ama minthanna na zat ta ahih leh Topa in ah tuni in ah ama i hong kawm nuntakna pen a thuk zaw, a muibun zaw in ah i Topa in ah hong zang ding ahi hi. Kain zong kisaktheihna tawh biakpiakna hong piakna Pasian a san lohna pen mu hi hang. Tuni in ah eite zong hih lai mun santak ah pai in ah kiphatsakna khawng tawh biakpiakna khawng i pia kha hiam? Khihsakna tawh biakpiakna khawng i pia kha hiam? I sepzawhna khawng tawh ci-in ah Pasian bia in ah i pai kha hiam? Tua bang i pai khak ahih leh Pasian in ah Kain biakpiakna a san loh mah bangin ah ei a zong hong sang lo ding hi ci tuni in ah gen nuam ing. Halleluiah. Kisaktheihna lungsim pen Pasian in ah mudah ahih manin ah tuni in ah kiniamkhiat a nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Limsuai siam mahmah khat om hi ci. Tua limsuai siampa pen bang a siam hiam cih leh minthang lua mahmah ahih manin ah ama i limsuai bekbek pen mi khempeuh in ah mu nuam hi ci. Hong minthang semsem, income tam semsem in ah a tawptawpna tak ciangin ah ama i a limsuaihna pen a siamnate Pasian adingin ah hong zang nawn lo in ah Satan ading lampang panin ah Satan i zat ding, Satan i lim le mel ahi zongin ah Satan i Pasian i deih loh lim le mel hong suaih tak ciangin ah zan khat pen mang hong man hi ci. A mang sungah bang hong man hiam cih leh, ka tapa aw, na limsuaih siamna pen koi pan na ngah ahi hiam? Na khut ah, na khut panin ah lim na suaih pen mite na hoih a sak nangin ah na siamna kua hong piak hiam? Ci-in ah a mang ah kidong in ah. Tua leh amah zong khang lo, ngaihsun. Tua leh ihmu kik leuleu in ah, a ihmu kik tak ciangin ah bang hong om leuleu hiam cih leh, tua na siamna, na minthanna pen keima hong piak ahi hi. Na kisaktheihna khat zong om lo hi. Ci-in ah hopihna khat a mang ah mang man leuleu tak ciangin ah a beisa Pasian deih loh, Pasian i deih loh lim le melte, limsuaih tuamtuamte a suaihna panin ah hong kisik kik in ah Pasian i minthan nangin ah a siamnate hong zang hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah eite zong nisim in ah nungta hi hang, kalsuan hi hang. I nasepnate ah, misa in ah i ta zongna i hihnate ah Pasian i deih lohna i sem kha hiam? Mi i khasiatna khawng peuh kam i pau kha hiam, i nasepna i hihna bangkim khawngah? Kiphatsakna kam khawng i pau khak leh tuni-in ah Topa in hong telsiamsak hen la, kiniamkhiatna tawh ama maipha zong dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nung in ah dong kha vek hun zat in ah gen khin ing. Tui pen a sanna panin ah a niamna tuaksuk cih ka gen zong zamun mahmah ding hi hang. Bang hangin ah a sanna panin ah a niamna tuaksuk hiam? A niamna panin ah bang hangin ah a sanna kahto lo ai tam? Tua tui in ah bang hong lak hiam cih leh kiniamkhiatna hong lak ahi hi. A sanna panin ah a niamna tui a luansuk ciangin ah tui hoih takin ah kivung in ah, kikhol in ah, mite adingin ah dawn theih thupha suak hi. Kiniamkhiatna munah thupha om a, kiniamkhiatna munah mavazanna om a, daupaina om hi. Kiniamkhiatna munah suahtakna om hi. Halleluiah. Kiniamkhiatna tawh nungta ni i cih mah bang Lai Siangtho sungah kiniamkhiatna i thupha tuni-in ah en ding hi hang. Bang hiam cih leh kiniamkhiatna i thupha tuni-in ah Paunak a lian 22 a neu 4-na bang na na ci hiam cih leh, kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna na na ci hi. Ei lakah a hau nuam lo hiam e leh? A hau nuam vive ina. Kua teng zong nuam ci-in ah khut hong lamsak lam lo ding na hi ve uh a. Hau nuam a na sem hi hang. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in ah hauhna hi a masa in ah. Bang hangin ah ei mite sawt hau zo lo, kiphasak hi mawk ahi ve. Khang khat zong khan lo. Kiphasakna, kiliatsakna, kei sep man a ka ngah hi cih tawh i hauhna zang kha ahih manin ah i hauhna pen sawt khan lo hi hang. Minthanna, kiminthang nuam tak hi. Minthanna kideih tak hi i nuntakna ah. Hong kigensia leh kiheh a, hong kiphat in ah i minthang leh kinuam ding hi. Ei zong i minthanna lo hangin ah kiminthang nuam veve hi. Bang hangin ah i minthannate sawt khan lo? Bang hangin ah i lasiam ah i minthannate sawt khan zo lo hi hiam cih leh kiphatsakna i neih man ahi hi. Kiniamkhiat nuam lo. Khansauna, kiniamkhiatna khansauna thupha om hi. Hauhnate zekhial ahih manin ah, i neih i lamte tungah kingaina kiphasak ahih manin ah khansau ding zah khansau lo hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Topa in hong telsiamsak ta hen. I thuphate Topa kiang pan hong pai hi cih i telnak a ahih leh, Topa in ah a zang dingin ah hong kop hi cih i telnak a ahih leh, tuni-in ah kiphatsakna khat zong om lo a, kiniamkhiatna tawh Pasian maipha a zon dingin Topa in thupha hong pia ta hen. James a lian 4 a neu 10-na bang na na ci hiam cih leh, Topa mai-ah kiniamkhiat un. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hi leh amah in hong lianbawl ding hi ci lai zen ei guai. Milian vive ki-ut hi. Innkuan sungah zong a lian pen mah ki-ut veve hi, i neu mahmah hangin ah. Kiniamkhiatna pen i Topa in a deih ngiat nuntakna ahi hi. I nuntakna hong kikawm ahih manin ah tuni-in ah kiniamkhiat in ah Pasian maipha zong peuh leng pen Pasian in ah hong lamsang ding hi mawk ahi ve. Hong lianbawl ding hi mawk ahi ve. Bang hang i nuntaknate ah, i nasepnate ah bang hangin ah lian zo lo i hiam? Bang hangin ah i nuntakna sungah i nasepnate ah i hihna khat peuhpeuh ah bang hangin ah mite i recognize ngah lo i hi hiam? Kiphatsakna tawh nungta in ah Pasian i deih bangin ah i nuntak loh man ahi hi. Paunak a lian 3 a neu 34-na bang na na ci hiam cih leh, amah in ah mi kihihsakte bangmah in sim lo a, a kiniamkhiatte tungah maipha a pia hi, hi lai zen ahi ve. A kihihsakte tungah bangmah in sim lo hi guai. I kihihsak phelphal hang, i hihna tantan tawh i kihih bel, i kihih phelphal hangin ah Pasian in ah bangmah hong sim lo ci zen ahi guai. Pasian maipha i ngah nop pa ahih leh a kiniamkhiat in Topa in thupha hong pia ta hen. I kampauna kiniamkhiat ni, i gamtatna kiniamkhiat ni, i piakkhiat zawh ahih leh zong tuni-in ah Pasian hang hi ci, ci-in ah nungta ngiat ni. Tua dingin Topa hong telsiamsak ta hen. I nuntakna i thup lua mah bangin ah hong kikawm nuntakna i cih mah bangin ah tuni in ah nisim in ah i nuntakna Pasian maipha i zonnate ah tunglam en a kalsuan in ah a kiniamkhiat a Pasian i maipha zong a biakpiakna a pia kim in Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kiniamkhiatna thaman in ah tuni in ah i sim Lai Siangtho eite tungah a thakin ah Topa'n hong tungsak ta hen. A nihna, i nuntakna pen Pasian i hong kawm ahih manin ah siangthona tawh nungta in. Halleluiah. Na nuntakna pen Pasian i hong kawm hi a, nang a hi lo ahih manin ah nisim in ah siangtho in ah nungta in. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Sianthona i cih pen nam tampi tak om a, definition tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah hi takah bangci bangin ah eite siangtho thei ding i hiam cih pen khat le nih en suk ding hi hang. Isaiah a lian 6 a neu 2 pan 3-na, amah kimah seraphim vanmite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai liahin, nih tawh a khe tuam a, nih tawh a leng uh hi. Amaute khat le khat kisamin, Vanglian Topa, siangtho, siangtho, siangtho. Leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim ci-in a awng uh hi. Siangtho, siangtho, siangtho. Thum vei vilvel. Lai Siangtho siamte, thugen siamte in ah, bang hangin ah la khawng a kisak ciang, ahih kei leh thu khawng a kigen tak ciang, siangtho cih kammal pen khat vei bek kilo lo a, thum vei kilo hiam cih a genna ka zak khatna bang om hiam cih leh, Pasian pen lian lua, siangtho lua ahih manin ah khat vei bek siangtho cih tawh pen amah pen kital lo hi ci zen hi. Mi a kitan i sakte, mi i pahtakte pen kigengen nuam ahi na. Tua mah bangin ah vantung mite in ah siangtho, siangtho, siangtho a cih pen Pasian pen a sianthona, Pasian in a sianthona, Pasian in a liatna pen teh theih hi lo ahih manin ah vantung mite in ah siangtho, siangtho ci-in ah kha nih tawh a mai uh tuam cih bangin ah Pasian i sianthona zong en ngam lo, mu ngam lo zah dongin ah Pasian i vangliatna, Pasian i hoihna, a sianthona pen vantung mite in ah siangtho, siangtho ci-in ah na na phat uh hi. I nuntakna sungah hong neipa khat om a, i nuntakna pen ei a hi lo ci i hih manin ah, Late i simna bang ci hiam cih leh, eite pen ama a ci i hih manin ah tuni in ah Pasian pen siangtho hi khatna. A nihna, en i uppa pen siangtho ahih manin ah eite zong pen a siangtho i nuntak ding Topa'n hong deih hi. Na zuihpa siangtho ahih manin ah, na zuihpa i deih bangin na nuntakna, nang i na zuihpa bangin ah na nuntak a, ahih leh tuni in ah na nuntakna pen manpha ding hi. Na nuntakna na siangtho zo kei a, ahih leh tuni in ah na zuihpa pen a siangtho lo hi kha ding hi. Ute naute, nang hong neipa, nang hong bawlpa siangtho ahih leh tuni in ah, kei mahmah ka nuntakna siangtho zo keng na cih a, ahih leh tuni in ah khatvei hong ngaihsun pha inla. Zekhariah a lian 4 i 6-na bang ci, hong thasak Khrih hangin ah bang ci, na khempeuh ahi na, hih zawhna tha ka nei hi ci. Na khempeuh cihna, na khempeuh pen a piang hi pah hi. Behlap tawm ding zong om nawn lo hi. Tua ahih manin ah i siangtho zawh lohnate pen i sunga om Kha Siangtho in ah ama deihna bang i nuntakna ka ahih leh tuni in ah eite pen a siangtho a nungta zo dingte hi hang. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Thugen na siam loh hang, la siam na sak loh hang, la na sak theih loh hangin ah tuni in ah Pasian siangtho hi ci-in ah na theihna ka ahih leh na nuntakna pen a siangtho in ah zang nuam ding hi teh. Pasian adingin a siangtho kipiakhia nuam ding hi teh. Na biakpiakna Pasian adingin a siangtho in ah nungta nuam ding hi teh. Pasian adingin a siangtho nuntakna tawh nong kipiak semsemna ka ahih leh Topa in ah nang pen hong zang semsem ding hi. Hih khawngah nong dintak ciang ahi zong, la makaih ciang ahi zongin ah, na nuntakna sungah siangthona tawh Pasian bia nong pai a ahih leh Topa in ah nang pen hong nawlkhin ngei lo ding hi. Bang hang? A siangtho Pasian ahih man ahi hi. A siangtho Pasian a biate ahih man i hi hi. Siampi Laibu a lian 11, a neu 44-na bang na na ci hiam cih leh, kei siangtho ka hih manin ah note na na siangtho un ci hi. Hih pen Lai Siangtho i gen hi. Kei gen hi lo a, Lai Siangtho i gen hi. Eite hong sampa siangtho ahih manin tuni-in ah eite i nuntakna i siangtho takpi hiam cih kisittel a Topa maipha zong dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Sianthona, nambat khatna, nu le pa sianthona tawh nungta in. Halleluiah. Angkawm se kei in. Nung in ah khangno Sunday ni-in ah secretary nu in ah tampi tak hong gen khin hi. Pasian a itte in maw, a pumpi siangthosak ngaungau hi. Kha Siangtho tenna ahih manin ah, tua Kha Siangtho tenna pumpi pen a siangtho in ah nungta uh hi, ute naute. Na sungah Kha Siangtho hong teng hi cih na kitheih nak leh Kha Siangtho deihna mah nungta ding cihna, na pumpi pen hong siangtho ding hi. A hoih lo nu le pa gamtatna in Pasian min daisak a, dahsakin maizumsak hi. Tuni-in ah khat veivei Pasian maipha i muh zawh lohna khong, pumpi nu le pa khong i siangtho zawh loh hang ahi tam maw ci-in ah khat vei ka ngaihsut hun om thei hi. Piancil a lian 39-na mu hi hang. Joseph i nuntakna. Joseph in ah i theihtheihsa hi. Kumpipa i inn sungah kumpipa in ah tavuan khempeuh a ap in ah a zi bek ap loh ahi hi. I theih mah bangin ni khat pen Potiphar zi in ah Joseph pen a mel hoih citak hoih ahih manin ah ip lai in ah hong zolkha hi. Joseph pen Pasian it a nungta ahih manin ah a nuntakna Pasian i min daisak ding pen amah ut vet lo hi. Khatna. Piancil a lian 39, a neu 9-na bina bang na na ci hiam cih leh, hih ci bangin ah Potiphar zi in ah amah luppih dingin ah mawhpih ding a sap tak ciangin ah bang na na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi tawh, hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Joseph in ah zenna a taisan manin ah Pasian amah taisan lo hi. Joseph in zenna a mai-ah a tuah zenna a taisan manin ah Pasian in amah taisan tuan lo hi. Eite leh i mai-ah zenna om leh i taisan diam? Joseph bangin ah i nungta diam? Joseph in ah Pasian it lua, Pasian tawh kikhawh nuamsa, Pasian maipha ngah mi khat zong hi a, hih ci bangin ah kumpipate i mukhial ding, amah i a omna gamte i mukhial ding sangin ah Pasian i mukhial ding pen amah lau zaw hi. Eite i nuntakna i lawmte i mukhial ding hong i lau zaw kha hiam, ute naute? Joseph bangin ah Pasian i mukhialhna a lau zaw dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Joseph pen Pasian in ah ompih hi. Haksatna panin ah, zenna panin ah taisan ahih manin ah a nuntakna en lehang lamet bei Ci ding maw, ahih kei leh thong sungah hong om hi. Kumpipa in ah kumpinu i a zuauphuahna tawh Joseph hong mansak a, thong sungah hong koih in ah, hih ci ngaihsut lehang pen a nuntakna pen a bei tawh kibang ahi ve maw. Thong sungah om ahih cianga thong sungah om cih pen suahtakna pen baih lo ding hi. A muh cih dang zong lah lian mahmah hi, tua hun lai a ding, tu hun a ding in zong lian mahmah khat hi. Ahi hang Joseph in ah ze-etna a taksat manin ah Pasian amah thong sung tawh ompih veve in ah maipha pia hi. Piancil a lian 39, a neu 23na bang ci hiam cih leh, Topa in amah ompih ahih manin Joseph etna nuai-a om peuhmah thongukpan don lo hi. Bang hangin don lo hiam cih leh amah in, amah hihna peuhah Topa in daupaisak hi, hi zen ahi ve. Na nuntakna ze-etna na taisan ngam hiam, ute naute, tuni in ah pawlpi mite? Ze-etna na taisan ni ni in ah Topa in ah ama hoihna hong musak ni ni ahi hi. Halleluiah. Ze-etna na taisan ngam nak a, ze-etna na taisan ngam nak a ahih leh Topa in ah promotion hong piak kipan ni ahi hi. Halleluiah. Na mai-a om ze-etna pen a phul lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ze-etna khat peuhpeuh a kantang zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Joseph pen Pasian ompihna maipha ngah hi mawk hi. Bang hang? Ze-etna pen amah na na nawk zo, na taisan. Ahi hang Pasian amah taisan lo hi. Khangnote, nu le pate, i nuntakna ze-etna tawh nisimin a kidimte hi hang. Ze-etna i nawk lai santakin ah tuni in ah Joseph bangin ah a taisan kim dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Siangthona tawh nungta in i cih mah bangin ah tuni in ah pumpi sianthona tawh nungta in. Halleluiah. Na pumpi siangthosak in, nang a hi lo ahih manin ah, Pasian a ahih manin ah siangthosak in. Hong neipa Pasian ahih manin tuni in ah na pumpi siangthosak in cih gen nuam ing. Khatna, zu. Zu pen i pumpi adingin a hoih vet lo zu ahi hi. Na pumpi in a deih vet loh, na pumpi in a deih ngiat loh van khat pen hong neipa zong deih lo ding hi cih tuni-in ah na phawk ding ka deih hi. Zu in ah hoihna khat zong hong pia lo hi ei, ute naute. I pumpi in deih lo lua mahmah ahih manin ah i dawn ciang bang, bangci dan a dawn i hi ta? Nak hum liang a dawn in ah, nak hum in ah, misit in ah vaksuk kei ve. I pumpi in a deih an khawng bangci, ne leng bangci, ha nak hum, nak khawng hum kul sese lo, misit kul sese lo hi ei. Starbucks khawng dawn leng bangci, nak hum kul sese lo ahi ve. Bang hang? I pumpi in deih hi ven. Na pumpi in a deih loh zu pen tuni-in ah Pasian in zong deih lo hi. Na hong neipa in zong deih lo hi. Zu in ah bang hong omsak hi lai hiam cih leh i pumpi tungah i sin pen hong keusak hi. Zu dawndawn in ah a khansau na theih uh om na? Om lo ding ahi ve. Nisim in ah zu kham in ah a lu le a taw phawk lo leng in ah om khat pen kum 100 nungta ci om na? Om lo ding hi. Zu dawndawn ahih manin ah a tawpna a sin hong keu a, tua panin ah a ci hong eng, hong eng, a tawpna hong bawk in ah sihna tawh hong kizom hi. Pasian i deih loh zu sianthona a pelh dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nihna, khaini. Khaini bang a gen siam a lakte a gen ciangin ah phak natna a neite hoih in ah, phak natna a neite bang pen tua khaini a cil a a kizang hi ci liang ahi ve maw? Ngaihsun leng, i samzang khat nangawn pen i mel tui sungah tu leh kikih lian ahi ve. Tua phaknatna a neite in ah a khe uh tawh a cil ding un ah tua a phakte uh hong kia ding ci-in a ngaihsut le ci maw, zat ngam huai ve lo hi. Nak kihhuai hi ven. Naupangte pan a le i uh lo mahmah dih ve. Khaini zong khauh lo khauh mahmah hi khaini maw. Sia Thang a genna bang ci ta. Than kik mai a koih le mah ci. Tuk lo ci liang ahi vete. Khauh lo liang ahi cianga. Tua zah a khauh pen na pumpi a ding zong khauh mahmah ding hi ute naute. Khaini na muam tak ciangin ah na cil pen siakhia hi teh. Na cil pen ahih leh an gawina setpi hi na cil maw. Na cil siakhia leh na hih manin ah a tawpna khaini a muammuamte pen gilpi natna a nei lo om lo hi. Na cil pen siakhia den na hih cianga an gawi ding zah, an a gawi ding zah in a gawi nawn lo ahih manin ah a tawpna na gilpi hong na in ah na nasatna tawh hong kizom hi. I pumpi a dingin ah a hoih lohna hong piate, i pumpi hong nawngkaisak thei khaini zute a zang lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna kunpawng, ko bel pan parak ci se ung in ah kunpawng. Kunpawng pen a kingen tak ciangin ah tho vui khawng tawh a kigawi khawm hi ci ve maw. Hih pen a thupiang taktak hi in ah, Kawl a kam lai in ah pawlpi mite khat piat a pai a tanu. Kunpawng pen ni khat in ah thoh li thoh nga bang pen muam hai. Kum tampi tak tawh dan hai in ah a tawpna ni khat bang na hong om hiam cih leh, a gilna sa lo ahih manin ah a tawpna zato hong tung. Zato hong tun tak ciangin ah siavuante in ah en bawl, daman zaih. A phi bang kimu hiam cih leh gilpi vang hi zen ei koi. Gilpi vang zo hi. A khauh mahmah kunpawng hi. Na pumpi a dingin ah a nawngkaisak thei kunpawng in ah na gilpi an kikholna tua pen vangsak zo ahih leh na tenna, Pasian i hong kawm Kha Siangtho tenna na pumpi a siangtho sa den Topa'n thupha hong pia ta hen. Za, cigarette. Za pen i tep tak ciangin ah bangci, i awm sung pen bangci. Sai ve. Sipaw le ci a, zapite. Kei bang tem ngei kai ve. Za i tep tak ciangin ah kei bang kha ve ka dik leh ka lungngam lianlian a ciah kai teng sa sa he he he. I pate hong muh ding zong kilau lai maw. Na i kithuahpihte siamawh kai cianga i lawi cinpihte in ah i lawi cinpihte bia amau mihau vive ci ni ei. Tua bia amau za khawng khat khawng pia zo in ah na cisa khawng hong cin ah en kicing e. A yang ka suai loh pen ka lungdam ngaungau hi. Cigarette bang pen ni vei khawng tep in ah hih tah nak pan a pai khisak leng pen nop mahmah sei ve. Ahi hang i tuap a ding pen hoih lo hi. I tuap a ding ah na tuap hoih kei leh maw, na nuntakna beh mahmah ding hi. I tuap hoih kei leh i nuntakna pen a lang bang a beh hi pah hi. Tua ahih manin ah pumpi siangthona i cihna zu le za, tua i gente khauh zong khauh thei kha mah inteh, ute naute. Ahi hang Pasian kisamsa ahih manin ah hong gen ka hi hi. Kei zong ka gen ding lai santakin ah hamsa sa mahmah ing. Ahi hang i tenna pen maw, i tenna leitungah siatna vive tawh kidim hi. Jesu Gumpa Honpa sangin na kicihna kai leh Kha Siangtho tenna pen na siangthosak dek kul ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Daniel in ah hihte tawh amah na na kikem zo hi. Daniel pen mipil mahmah, misiam mahmah khat zong hi a, Pasian a min daisak ding pen nambat khat tak ut het lo hi. Tua ahih manin ah kumpi inn sungah a om minam dangte tawh kumpi i inn sungah a kingah theih, nek theih tuamtuam, kham theih tuamtuamte tawh a pumpi a siat lohna in ah David in ah inncingpa kiangah na na ngen hi. Hih ka gen tak ciangin ah siapa khat in ah bang gen ngei hiam cih leh ka zakna khat, Kawlpi khua sungah amau Pasian nasem teng pen gaipong sung kimuhkhopna om dan ahi ve. Om in ah a kum bel tel lian nawn keng, ama gen hi in ah. Tua leh a kimuhkhopna uh pen a sanggam RC te i Sia Do Huang pi sung hi in ah ama genna, a maivuah pen a tam man nawn lo, a lim nawn lo pen kitung ci mawk ahi ve. Tua leh amah i up loh tata siate pawlkhat in ah pen koih ci in ah sung pah hi ci. Ei, hihte i muh ngei hi lopi ka laisai ci in ah a pumpi uh Pasian i deih loh nate amah in a lamet loh tata in ah pen mai in ah zang in ah om uh hi ci. Tua lai siatak siapa khat in ah a lungsim sungah a ngaihsutna khentatna bang nei hiam cih leh ama genna, hihte peuhmah tawh ka pumpi ka siangtho, ka siasak kei ding hi ci in ah khentatna nei ci in aman gen ngei hi. Zu le za, khamtheih tuamtuam, hih teng bek hi lo, i pumpi a siasak thei ding, i lungsim khua hong amsak ciauciau thei ding a tuamtuam khamtheih tampi tak om a, tuate tawh na lungsim, na pumpi na siasak kha hiam? Siapa khat in ah khentatna nei in ah, kipia zong dawn lo in ah om gige manin ah tuni ciang dong mite nuai-ah om tuan lo hi. Daniel ngiat zong tuni in ah i gen ahi. A pumpi thanghuaisak ding ut lo ahih manin ah, anteh ngiat tawh ci in ah ni 10 sung tua bangin ah kumpi sung om tak ciangin ah, a midangte sangin ah a nek a lim, nek lim nawn lo a nete sangin ah bangci thau zaw, hoih zaw, pil zaw hi mawk ahi ve. Hih khamtheih guihtheih sungah maw, ute naute, pilna ci mah om lo hi. Thauna ci mah om lo hi. I thau a ahih leh bangci a kipapa hi ta hi ve. Zu dawndawnte khawng maw, thau in ah a tawpna bangci bawk in ah man ziau ahi ve. I nuntakna hong kikuam hi, ute naute. Ei deih man a zang lo ding hi hang. Daniel in ah mi kumpipa i muhkhialh ding sangin ah Pasian i muhkhialh ding lau zaw in ah a pumpi siangtho in ah hong kikep tak ciangin ah Pasian in ah a lapto mah bangin ah eite zong i pumpi a nawngkaisak thei guihtheih khamtheih tawh kikem in ah Pasian i maipha a zong zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih dan khawng ah zu le za a diakdiakin ah ei Zomi context tawh gen le hang pen bang om hiam cih leh, nekna donna khat kibawl leh bang kici ta, zu kitul se i ve maw? Zu kitul in ah, ahih kei leh khangno pawlkhat ci ni ei, ne khawm dawn khawm in ah a kiomna mun ah na lawmte khat gentehna bangin ah, hih peuhmah na dawn kei leh tuni a kipanin ah no pen ka lawm hi nawn lo ding, cih khawng e. Hih zu peuhmah na dawn kei leh tuni a kipanin ah hawh nawn lo ding cih bang ei mite lakah om thei mahmah hi ven maw? Zu khawng dawn, a dawnten thei ding hi hang. Tuni-in ah tua bang na tuah khak zenzen a ahih leh tuni-in ah na biak Pasian deih lo hi cih phawk in. Halleluiah. Mite i hong muhkhialh ding sangin ah Pasian i muhkhialh ding pen lau zaw in. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Zu le za khamtheih tuamtuam na pumpi siangtho in ah na nuntakna ka ahih leh Pasian i laptohna a ngah ding, nu a ngah ding pa na hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. pah uh. Okay. Pumpi siangthona ci khit tak ciangin ah, nikten puansilh zong gen nuam ing lei, gen nuam lai ing ua them kha nikten puansilh. Ute naute, tuni-in ah i pumpi pen hoihtaka i zep ding mah hi. I pumpi pen hoihtakin ah i puah ding mah hi. Ahi zongin ah i nikten puansilhte mite adingin ah zenna ahi kha hiam? Tua banah zenna ahi khak ahih leh tuni-in kipuah pha in, Topa in ah nang adingin a hoih zong gelsak ding hi. Na pumpi pen zenna ahi nak ahih leh tuni-in ah nang pen Satan mizat na hi khin hi. Zenna pen kua kiang pan hong pai? Satan kiang pan hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah i pumpi siangthosak ding hi hang. Siate, zite, siate, a kuamah peuh, a kuakua, i pumpi pen hoihtak kem ni. I pumpi, i nikten puansilhte a kilawm a kituak a silh in ah Pasian minthangsak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi inn khawngah i hoh tak ciangin ah, ute naute, inn siangtho lo khawng pen kihoh nuam khol lo hi. Inn na sap ding tak ciangin ah, na sap ma-in ah hoihtakin ah puah hi teh. A sia teng, a nin teng kaikhia cin a, phiatkhia cin a, a sian mahmah ciangin ah lut pan hi teh. Luah pan hi teh. Na hohna khat peuhpeuh ah inn khawng phiah niainuai, ahih kei leh bangci dia, nin kei in ah, na tutna khawng om lo zah dongin ah nin in ah om leh pen tua inn ah pen na hoh kik ding pen hamsa mahmah kha ding hi. Sianthona a deih Pasian ahih manin ah tuni-in ah na siangthona hanciam in. Kei hih zo kei veng aw na cih hangin ah tuni-in ah Kha Siangtho tawh na kupna kai leh hong hih zosak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang mahmah nong siangtho takte maw, bangci nang pen suakta na hi ve. Zukhamkham khat pen a siangtho lakah om thei lo hi ei. Suakta lo. Ahih kei leh za teptep khat, ahih kei leh a lungsim a moimoi khat pen, a lungsim a am ciacia ding khat pen a om lo lakah om leh pen suakta lo hi ei. Tua ciang na pumpi a suahtakna ka ahi a, nang a siangtho na nuntakna ahih leh tuni-in ah na sungah om Kha Siangtho suakta hi, nuamsa hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tena i na hih mah bangin ah tuni-in ah na pumpi, na lungsim, na ngaihsutna, na kizepnate a siangtho a Pasian deihna bangin a nungta dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Roma lian 12 a neu 2-na bang na na ci hiam cih leh, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, leitung mihingte gamtatna i cih bang dena i gen teng ahi ve. Pasian a tawh kilehbulh pah hi. Na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Ei le ei pen i kipuahna hamsa kha inteh. Ahi hang Kha Siangtho in puah zawh loh nei lo hi, ute naute. Kha Siangtho in a kipuahsakna ka ahih leh maw, a tawp dong hong zawhpih ding hi. Nang le nang na kipuah ahih leh ni khat ni nih khat mah inteh. Ahi hang na lawmte tawh na kimuh tak ciangin ah a ngei mah bang kik ding hi teh. Pasian Kha Siangtho kipuahphasak ding hi hang. Tua ahih leh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk ding uh hi. Bangte in Pasian lungkimsak hiam? A hoih pen in Pasian lungkimsak hi. Sianthona in Pasian lungkimsak hi. Peter masa a lian 1 a neu 15 pan 16 i et tak ciangin ah, note hong sampa siangtho ahih manin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah keimah siangtho ka hih manin note zong na na siangtho un. Ute naute, Pasian in ah a siangtho in hong deih hi vaw i nuntakna maw? Leitung mite gamta bangin gamta kei in, Pasian deihna bangin gamta in. Na siangtho ni ni in ah Topa in ah tavuan hong lak a kipan ni ni ahi hi. A beisa hun in ah Pasian tavuan hong la kha mah inteh. Ahi zongin ah zetna tuamtuamte, hamsatna tuamtuamte tuni in ah na mai-ah om hang, tuate kantan zo in ah na nuntakna na kiphuah phat nak ah ahih leh Topa in ah a sangzaw, a hoihzaw, a nuamzaw i Topa in hong lamsang ding ahi hi. Tua ahih manin ah siangtho nuntakna tawh nungta ding hi hang. I pumpi ei a hi lo ahih manin ah, i nuntakna ei a hi lo ahih manin ah, a siangtho tawh a nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A tawpna ah, i nuntakna ei a hi lo ahih manin ah kigingsa in om den ding hi hang. Kigingsa in om den ding hi hang. Hong neipa khat om a, hong neipa in ah hong lak kik hun ding om teitei hi. Van khat i kawm tak ciangin ah hong nei pen in ah a deih hun hun in ah hong lak kik thei hi. Tua ahih manin na nuntakna pen hong nei khat om a, a kigawm ahih manin ah tuni in ah hong neipa in ah hong lak kik ni om ding hi cih pen thei in ah nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Leitungah nungta in ah kalsuan hi hang. I manawh bang, tawntung sihna maw, tawntung nuntakna maw, na kalsuan hi hang. Leitung pianzia en leng maw, leitung pen sia tektek, sia tektek. Tu kha September kha 22 ni mahmah in ah zong UNO ci ding maw, UN kipawlna gam 193 kipawlna gamte in ah gam khat ahi Israel gam pen gam nih suah dingin ah gam 159te thukimna na na ngah mawk uh hi. Pasian hun pen nai mahmah ta hi. Pasian hun pen nai mahmah te, na kiging nai hiam ute naute? Leitung pen sia semsem ahih manin ah Pastor Rob Chris a kici DC a pastor, Presbyterian pastor pa bangin ah bang ci zen hiam cih leh, rapture om lo ding hi. Tua ahih manin ah na nuntakna pen nang a hi. Hoihtakin ah a nuam thei penpen ah nungta in ci-in ah thugenna na na nei mawk hi. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah hi tu hun a dingin ah ute naute. A neipa in hong lak kik hamtang ding hi. A ni a nai a kithei lo bek hi a, hong lak kik hamtang ding hi. Tua hong lak kik tak ciangin ah kigingsa in na om mah hiam ute naute? I kim i pam en leng nisimin ah kithahna vive, gal kikapna vive, kidona vive, news en leng lungnopna khat zong om nawn lo a. Thugen siamte in a genna zong Israel gam sungah minam 10 bang kim khin ta, minam nih bek cian ta hi kici hi. Minam 12 hong kim tak ciangin ah Jesu hong pai kik ding a, rapture hong tung ding hi. I nuntakna, ka nuntakna kei a hi lo ahih manin ah kiging den ding hi hang. Nisimin ah kikhawm hi hang ute naute. Jesu na nei takpi hiam? Thei a vil ngeite in thei ding hi hang. Thei pen a sangpi a a gah zong om in ah, a yang a tamzaw pen hih batzawhna ciang gah ahi ve thei pen maw. Thei min pen bangci, a pawpa en leng pen sana in ah, a sungah pen a hu le a hu lo pen i meh tak ciang kithei pan ahi ve. Avocado zong ci ni ei. A pua en leng pen vom in ah, a yang a sung en leng pen a tak le a tak lo kithei pan ahi ve. Hih takah biakpiakna pian a pai hi hang ute naute. Na nuntakna, ka nuntakna sungah gupkhiatna kician i ngah takpi hiam? Mopa dawn dingin ah i ready takpi hiam? I nuntakna pen ei a hi lo hi. Hong neipa in hong lak kik hamtang ding hi. Rapture hong tung ding ci khawng kilim gen mahmah zong nai mahmah ta ding hi. Thessalonica masa a lian 5 a neu 2na bang na na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa hong pai ding ni pen zana guta bangin theihkhol lohin hong tung ding hi. A ni a kha a kum kuaman thei lo hi hang. Den ciang zong hi thei hi. Zing ciang zong hi thei hi. Mai kha ciang zong hi thei hi ute naute. Ahi hang en i sep ding bek khat om a, kiging tawntung ding hi hang. Na kigin nak a, ready sam nak a ahih leh rapture hong tung kik tak ciangin nang pen vanah a lengto ding hi ci-in ah, ahi zongin ah na kigin kei ahih leh nang pen lei-ah hong kinusia kha ding hi. Tulai santak kei bang pen rapture hong tung ding pen i ut hangin ah ut nai lo ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ei khawng vantungah lengto dingin ah i tate khawng le na na tham mawk le dingin ah ngaihsun leng pen ut ngamhuai nai lo hi, ute naute. A hun om lai hi, sep theih hun om lai hi. Laina i saksak ahi, ngaklah veng, tua khuapi ka tun hun ding. To Jesu a khutpuan ka let ni ciang lungdamna khituite a luang ding a, i lungdamna khituite luang manteh, hong tanpa khutpuan i let ciangin ah i lungdamna khitui luang manteh. Ahi hang tulai santak rapture hong tung dingin ah ngaihsun hi lecin na lung a nuam zo takpi ding hiam? Nang hong kilato in ah na pasal khawng a cian kha ding hiam? Ute naute, na tanu na tapa a cian kha ding hiam leitungah? Pasian in hong tungsak nai lo ahih manin ah a deihna om lai hi. Mai kha zong empower kem bawl ding hi hang. I tate kha ni. Nang in ah gupna na ngah hangin ah na tanu na tapa in ngah kei leh maw, tawntung hell ah a si ding tuah lecin maw, ute naute, mawk kom khawng theih nawn lo hi. Thu ngetnget huai ta hi. Thu ngetnget huai ta hi. Mate lian 25na sung i et tak ciangin ah nungak a pil nga le a hai ngate mu hi hang. Nungak a pil ngate in ah namgim tui thunsan koih uh a, a hai ngate in ah awmawh lo uh hi. Nungak a hai nga bangin ah awmawh lo in ah i om kha hiam? Na tanu na tapa adingin ah khitui longin ah na kap nai hiam? Rapture hong kilak to tak ciangin ah nang na pam mah ding hiam, ute naute? I pawlpi zan, i pawlpi bup in ah i pam mah ding hiam? A pam lo om khamtang ding hiam? Dah huai mahmah hi. Nang lengto ding, na tanu na tapa bek om dingin ah ngaihsun kha lecin pen, ute naute, mawk om om huai nawn lo hi. Biakpiakna nipi ni-a biakpiakna nong pai tawh vantung gam na tun le na tun loh ding pen nang tungah mut hi a, ahi zongin ah biakpiakna a pia khempeuh pen vantung gam tung lo ding hi. Jesu a sangte pen vantung gam tung ding hi. Tua tawhtang tuni na nei takpi hiam? Vantung lut nang Jesu na nei takpi hiam, ute naute? I nuntakna pen ei a hi lo ahih manin ah hong kilak kik khamtang ding hi. Na ready ta hiam? Luka lian 20 a neu 35na bang na ci hiam cih leh, tua ciangin na kawnggak uh gakin na mei uh vakin kigingsa in om un. Kigingsa in om hun mahmah ta hi. Khuahunte i kim i pam en lehang hong piahpiah ta hi, ute naute. I nuntakna hong kikom ahih manin ah ready den ding hi hang. D.L. Moody in ah bang na ci hiam cih leh, Topa hong pai ding pen tuzan, tuni, tuhun, zing ciang ahi a, maikal maikum ahi zongin ah ka kigin beh ding bangmah om nawn lo hi. I kigin beh ding om lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ute naute, i nuntakna pen ei a hi lo hi. Hong neipa pen Pasian ahi hi. Pasian ahih manin tu na nuntakna sungah kiniamkhiat in. Topa in ah hong lamsang a thupha hong pia ding hi. Na nuntakna nang a hi lo ahih manin ah Pasian deihna siangtho nuntakna tawh nungta ni. Pasian hong lamsang ding hi. Zeetnate taisan ni, pelh ni. Pasian in a maipha hong tan a, hong lamsang ding hi. I nuntakna ei ahi lo ahih manin ah, a tawntungin ready in ah mopipa hong pai kik tak ciang, nungak a hai ngate bang lo in ah, kong gakgaksa in om in, kigingkhawlsa in om in ah, Jesu a dong tawh kim dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in ah i genkhiatna kha le nih a dingin ah kha kha mah inteh, ahi hang na ngaihsutna ka, Pasian deihna mah nungta ning ei na cihna ka ahih leh hong khum lel ding hi. Topa in ah i genkhiatna i sunsun thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, i hunte a siapa om nei leh.